110 kätekõverdust, 20 kükki ja 20 kõhulihast. Mis asi see veel on? Puhkepäevased ei ole olemas. Vähemalt minu challenge'is mitte. Seega homme me teeme ikkagi 100 kätega pöördust, minut planko, võibolla väikse jooksuga. Vaatame, kuidas tunne on homme. Ja üleüldse. Ma ei tea, mida ma täna üldse teengi siin blogis. Üks plaan mul oli, aga see läks natuke nihu. Ma arvan, et täna me lihtsalt improviseerime. Teeme seda, mida me kõige paremini oskame. Vajutame rekord ja vaatame, mis saab. Ideid, mis selle diivaniga teha, siis andke teada. We can do all kinds of crazy shit with this. Vanaisa oli mul räige. See leiutaja vend. Kui midagi oli vaja teha või midagi oli vaja mingit asja, ei läinud pooli ja ei ostnud seda kõigepealt ja mõtles, et kas ma saan selle ise kuidagi leiutada.
mingitest vanadest asjadest. Ja ma näitan teile nüüd ühte leiutist, mis ta leiutas. Ma täpselt ei tea, mille jaoks ta seda kasutas, aga ilmselt asjade transportimiseks. See on minu katki hüpatud rula. Ja tema tegi sellest transportimise jaoks mingi asja. Aga ma arvan, et see täiesti toimib ka longboardina. Suvel. See oli minu leiutis, aga see on minu tehtud. Linnumaja. Ja see on väga arvasti tehtud. Katus on kinni pandud nende nipukatega. Ja kõik muu on kuidagi naelte või kruvidega. Kõik logiseb ja kõik on väga halb, aga see töötab. See on minu tehtud. Siit tuli see lahti just. Siin ma olen natuke kunsti teinud. Kuu, tähed. Kuidas ma selle siis tegin? Ma täpselt ei mäleta isegi, aga ilmselt kõigepealt ma tegin selle kuu osa kuidagi. Panin siia mingi asja peale ringikujuline asi ja siis värvisin kõik mustaks ümbert ja pritsisin tähed peale ja võtsin siis selle ringikujulise asja siit pealt ära ja kuu jäi alles. Aerosooliga, väga lihtne. Siin on oma tehtud õunakorjaja, selline pikk pulk. Siia sai veel teise pulk otsa panna, et see veel pikem oleks ja siin otsas. Pooleliitrine plastpudel. Pooleteist liitrine. Siin oli siis need sellised teravad kohad, et kui lükkad õuna niimoodi sinna sisse, siis hakutad, siis peaks see siia õun siia sisse kukkuma. Ma saaks endast pilti teha tegelikult. Tossuka. Aga jah. Kas ma peaksin seda tegema või? Võibolla ma jääks pidanud seda tegema. Ma loodan, et see kohe lõpeb ära. Tegelikult need kestavad mingi minut aega. Kuni poolteist minutit. Okei, lõppesid ära. Tuli nõu, et natuke ronniga mängida. Paneme settingud paika ilusti. Siia selle. Need on asjad.
külm hakkab. Näed, siin on veel üks vana asja leiutis. Aiavooliku rull. Ja see töötab. Kui ma väike olin, siis siin oli mul lemmik peidukas. Siin all. Siin nurgas ma mängisin vahest. Nüüd siin ei ole väga midagi. Oh! Tsekige neid suuri kanistreid. Nendest saaks parve ehitada suvel. Tavai, tuletage mulle suvel meelde. Et oh Oskar, sul vasid parve ehitada. Siis ehitame parve Oskari moodi. Siis selles kanalis saab Oskari parve ehitamiskanal. Tufi võis. Tahad mu dokumentaali saada või? Jaa. Alevo, millised? Sponsoreerib või? Sponsoreeri odavad, ühest üheks sellise. Ja sponsoreerib. Nii, Ronnile tuli sõber ka. Tere! Kui sa olen saab jääb? Ei taha. Ma ei oska. Tahaks seda kuivatatud särge. Tere! Ei ole. Kunas saab? Mul on küsimus. Kunas on parem kala püüda, kas suvel või talvel? Sisi. Kala. Kunas näkkab paremini? Näkkab, eile sain 17 kilo. Aveni. Kus kohast? Merepelt. Mere? Eile sain 15 kilo ja üle 17 kilo. Kõik praegu korra päeva. Napitad. Tänan, et minu dokumentaalis osalesite. Edu tulevasteks kalapüükideks. Ja, aitäh. Ja loodan, et kunagi püüate särge ka. Ja, kujutud särge püüan. Ja, head aega. Ronni, mina lähen tuppa. Sõbrad, tänane viimane ülesanne on vaadata, kas töötab minu droon. Ta pilte salvestab ilusti, aga millegi pärast ei tööta filmimine. Nii et proovime erinevaid faili formaate lindistada. Teeme pilte, teeme 60 kaadrit sekundis videot ja 30 kaadrit sekundis videot. Ja siis vaatame, kas see toimib. Nii. Ma tegin huvitava häki siin. Teipisin selle kinni siia. Kaardi lugeja. Selle pärast, et see siin nii palju tämmi ei saaks. Ja siin on mul kaks auku täpselt olemas. Suure kaardi jaoks ja väikse kaardi jaoks. Mis iganes, kuidas neid nimetatakse. Ja kohe ma demonstreerin, kuidas selle väikse kaardi sinna sisse panema. Panema tuleb olema. Väga lihtne. Ma väga loodan, et tämm, et katki on ainult see... Kuidas see nimi on? Mälukaart, mitte droon. Et drooniga oleks midagi. Töötab. Oota, aga teeme siis mingi ägeda drooni... ...sequence. Või nüüd, alustame.